Get the pillow and sleep na. Dali. Where's the pillow? Your favorite pillow. Sleep na, Easy. Ah, sleep na. Easy, sleep na. Dali, sleep na, Easy. Sleep na, Easy. Go and sleep na, Easy. Dali na. See. Bakit ganyan ay? Tutuwad-tuwad pa pag mag-i-sleep na. Oh. Tignan mo yan, oh. Bakit? Tapen. Tignan mo na yan, oh. So, sleep na here, oh. Higa na. Lay down na. Tama-tama ka dyan sa paa ni Mami. Sige na, doon na, oh. Sleep na. Kili-kili, kik-kik-kik-kik-kik-kik. Kili-kik-kik-kik. Sleep na nga ni. Dali. Sleep na. Oh, your favorite. Close your eyes na. Sleep na ikaw, Easy. Sleep na po ikaw. Ubus na yung milk niya. Oh, naubos na yung milk niya. Sleep na. Doon ka nga, oh, kasi may electric fan here. Diyan wala. Sleep ka na. Sleep na ikaw. Ha? Sleep na yan. Sleep na ang Easy again. Ma-sleep na ang Easy. Ma-sleep na. Ma-sleep na kami. Ma-sleep na ang Easy. Mamaya-maya po tulog na yan. Good night everyone. Ganito lang po ako matulog. Maglilitong-litong. Gugulong-gulong sa Tagalog. Tapos mamaya sleep na yan. Oh, gulong-gulong muna siya, oh. Good night everyone. Sleep ka na, Easy. Sleep na, Easy. Good night. Lay down na. Lay down. Sleep na.